Kehidupan makin hancur. Segala apa bae disembah-sembahin. Sembah mah Allah. Allah yang memberi kehidupan alam semesta. Yang beri makan kita. Ah, aku punya ide. Gimana kalau gua kerjain aja itu ya? Tiap hari kan kadang-kadang bawa nasi kuning, roti, rokok. Mumpung gua punya duit. Ah. Iya, rokok gratis, rokok gratis. Nah, udah deket. Tapi tumben ini, belum ada yang datang kayaknya ini. Oh, ini belum ada pisan. Ah, tungguin ah. Jam-jam segini biasanya banyak ini. Nah, di sini nih tempatnya nih enak buat gue ngumpet nih. Kalangan or ya? Muat or badan gue ya? Ih. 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 Merinding juga tapi gue nih. Nah, ini nih. Ini yang orang pepintahan kalau anu pada di sini nih. Minta apa gitu pada kemari. Mujur, oh. Mujur. Gak tahu. Oke, baru Kejanen. Kejanen pala lu. Ya apa emang? Petak. Lah, sejarah. Lah, Lah, apa? Sejarah. Sajen. Sesajen. Oh, iya, sajen. Iya. Udah. Tuh kan, jam-jam segini biasa rame nih. Pada nyampe orang. Udah, gue ngumpet ah. Iya, gue penasaran dia minta apa nih. Ih. Ini tempatnya nih. Ini tempatnya nih. Ada ini tempatnya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada nyaut. Ada, udah ada. Bunyi nih. Ada. Wah, iya. Duduk ya. Udah, lu mau minta apa pada tuh? Sila sini nih lu. Daripada kesampean. Ini buan. Bu, Mbah, saya minta cewek saya anu Mbah, yang Yang pala kaleng. kaleng. Yang mukanya rata. Bukan, Apa? yang cakep Mbah. Set, bocah jelek-jelek pengen cewek cakep. Bagus. Mikir. Ah, Muka iya. lu jelek. Pantes dia pantes ke sini. Orang jelek minta cewek cakep ya. Iya. Cewek cakep. Sudah, jangan ribut. Kalian bertiga datang ke sini mau apa? Itu Mbah, saya minta cewek yang cakep Mbah. Itu persoalan gampang. Oh, iya Mbah. Udah, Yang penting kamu sudah bisa syarat-syaratnya. syaratnya harus lengkap. Saat apa Mbah? Mbah. Satu lagi, Mbah. Udah gimana nih? Iya. Kamu mau apa yang satu? Saya minta biar rezeki saya lancar, Mbah. Biar saya jadi orang kaya. Mbah bisa bantu. Itu juga persoalan gampang. Jika kamu tahu resikonya, saya kasih. Ayo lu. Ada resikonya. Gua mah Resikonya kagak, apa, gua Mbah? mah kagak. Ayo lu. Kamu siap sudah jadi monyet? Jadi monyet gua. Sakit. Tuh dengerin. Ya udah, Mbah. Iya, saya siap. Nah, kamu yang pakai sweater hijau mau apa? Dia tahu. Bener berarti ini, bener dia ya. Iya, bener. Tahu dia. Ini sakti. Saya mah mau Mau apa? mau nganter doang. Mau nganter doang. Kamu tidak mau cewek juga seperti yang kaos oranye. Oren. Hijau. Gue hitam. Lah ini kuning, Mbah. Ya, saya tahu. Saya cuma ngetes kamu aja. Iya, ngeledek. Hei, kamu berani sama saya? Ampun, Mbah, ampun. Ampun, Mbah. Mbah. Ampun, Mbah, ampun. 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 Buat dua permintaan kamu itu persoalan gampang. Syaratnya apa, Mbah? Kamu bawa rokok. Rokok. Ada, Mbah. Ya udah. Rokoknya taruh situ. Sekalian sama korek-koreknya. Dah. Korek. Korek udah kasih kasih kasih. Lu biar kaya. Udah. Gua udah jawab. Cakep gua. Mana koreknya? Kamu mau kaya? Mau, Mbah. Mau cewek cantik? Mau banget, Bah. Taruh. Bah, ada tiga doang. Ya udah, taruh semuanya. Iya udah, Mbah. Bah, Apa? Bagi saya rokoknya satu, Mbak, ya. Tadi saya boleh ngutang ini, Mbah. Mana kurang gope. Ya udah, kamu ambil satu. Iya, Mbah. Bah, Apalagi? Apa lagi ya? Nih, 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 nih. Bawa, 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 bawa. Hei, koreknya budeg. Dia tahu. Udah, Mbah. Saya taruh. Mbah, saya minjem koreknya ya, Mbah. Saya nyundutnya pakai apa? Nggak ada korek. Udah, pakai. Taruh situ lagi ya. Iya, Mbah. Mampus lu, gua lu. Makasih ya, Mbah. Makasih, Mbah. Assalamualaikum. Oke. Waalaikumsalam. Syukurin lo, gua kerjain lo. Ntar udah ngikut lagi. Ah, gua ambil ah. Rokoknya. Aduh, lipat lagi gua. Ribet bener. Ya, ini cakep deh. Iri. Wuhui. Bocah pengen kaya, pengen cewek cakep, rokoknya sasetan. Siapa yang mau ngabulin? Malah ngutang gope lagi ngomongnya. Bocah nggak bulat duit, pengen kaya. Emang lagi miskin pengen kaya ya? Ya bodo amat ah. Penting gua ngerokok. Wer, lu yakin lu mau nyembah pohon keramat? Nggak boleh musrik, Wer. Gue udah yakin banget ini, Mar, bahwa gue itu bakal jadi lurah. Ya, gue tahu lu bakal jadi lurah, tapi nggak kayak gini caranya, Wer. Nggak apa-apa, Mar. Orang banyak yang kesini, Mar, pasti, Mar. Pasti ini pohon bener-bener keramat ini, Mar. Gue yakin gue, Mar. Iya bener lu. Bener, gue yakin. Ya, aduh. Ya, goblok lu ngapa sih pada? Pada apa? Bangun gua, bangun gua. Gua mau makan gua. Aduh. Jangan dikantongin. Ya. Aduh. Lu pada kemana, Mar? Masih emang. Gua mau pohon keramat. Iya, gua mau ke Iya, lu bagaimana sih lari? Udah, emang di sono buset deh lu. Apa? Oh, lu di sono mantep banget lu sono. Berarti sono manjur. Tahu dah. Yang bener lah, lu ngomong. Manjur orang ini. Lah gua nganterin dia tuh, tanya dia. Manjur emang. Lah, mandor. Manjur. Manjur. Lu manjur apa? Untuk keeping. Mandor dia lah. Manjur orang sono. Lah. Maju katanya. Bibir lu yang maju. Ini bagus kagak? Bagus. Beneran nih, bagus nih. Kayaknya. Gua nggak kasih jawab, besok lu minta taruhan lu Ya lah. ampun. Lu bakal ntar gua angkat ke desa dah. Lu mau jadi apa nanti minta sama gua dah. Dibopong-bopong gua gitu diangkat. Dia Jadi pengawas. Iya lah. Kecengklak bisa lu. Dulu dah. Iya dah. Udah ke sono dah. Mendingan biar ntar Ya. Lu minta dewek dah, minta dewek. Bawa makanan gitu. Ini gua bawa. Itu gua mau banyak banget tuh. Ada berapa biji nih? Satu, dua, tiga, empat. Udah diem. Jangan kamu ambilin. Buset lah, gua lagi belum makan pisan. Oh, no, orang buset deh. Mantep ono udah bener dah. Udah, buru. Ada. Tuh, udah, bagian mau. Oh, udah ya. Udah, ya. Ya, makasih banget ya. Ya, ya. Hah? Ada orang lagi. Oh, mana kebanyakan lo bawahnya. Gua kerjain lagi nih, cakep. Ah, bocah ada-ada bae lagi, sesajen gua pada tublek ini mah. Mana teh enak banget. Tahu itu. Makin pecah yang ono. Gua takut orang tajam pisan ini sesareat gua ini ke kembah. Kalau emang kurang orang lu matanya meleng bae, kecolok mata lu, buset. Jadi bolot. Jadi lurah kagak. Iya, jangan amit. Aduh. Jangan ah, jangan begitu ah, lah, ah. Mar. Tapi aduh, Merinding gua, Mar. Suaranya yang enak ya. Udah ya kita mah ya. Ada kayaknya si abahnya nih, si Emang mbahnya nih. ada kayaknya sembahnya ya ini. Lu biasanya manggil abah, mbak apa ndek sih? Encang. Dawer ah. Jangan gitu ah. Eh. Udah ge kita mah ya. Udah gue balik ah. Ya jangan gitulah sama kawan. Udah ayo bagian. Udah. Ayo dah, ayo dah. Mar. Gue jadi takut ini, Mar. Kenapa lu yang takut? Emang lu berani apa? Dawer. Mar. Dawer. Eh, lu kesini. Mar. Iya, aduh. Misi. Misi. Jangan nyeret-nyeret ke tanah. Biar sopan. Misi gitu. Iya. Misi, Mbah. Mbah. Udah jangan kegembetan bae ntar kalau mbahnya Orang budek seneng takut. kupingnya sakit. Iya. Ya, lu mau ngorekin. Iya, Mbah, misi Mbah. Lu yang katanya mau jadi lurah. Wer. Kok tahu, Mbah. Wer? Set, bener-bener dari pohon sakti, bener dah. Mbah, kok Mbak tahu, Mbah? Jangan tanyakan itu. Silakan duduk. Udah duduk, Mbak, maaf. Saya udah duduk nih, Mbah. Saya yang belum. Ya kamu duduk. Wah, tahu. Sini, sini, gua di mari nih gua nih. Mbah, Mbak, ini saya bawa makan, Mbak, ala kadarnya. Ya, saya tahu. Tapi Mbak jangan salah nyomor, yang satu ada yang basi rotinya, Mbak. Kamu jangan bercanda sama saya. Maaf, Mbah, ya maaf, Mbah. Maaf, Mbah, maaf. Maaf banget ini, Mbah. Ya udah. Mbah. Apa? Lu silanya bener, lu mau jadi lurah. Iya, Mbah, saya ke kemari pengen ikut calonan lurah ini, Mbah. Saya sudah tahu soal itu. Maksud dan tujuan kamu saya sudah tahu semuanya. Iya, Mbah. Jadi kita pengen buat Mbah biar menang, Mbah. Bagaimana ya, Mbah ya? Kamu nomor urut berapa? 49, Mbah. Biasanya mah 100, Mbah. 49, Mbah. Ya udah. Kamu sudah tahu syarat-syaratnya apa? Apa, Mbah? Kamu pulang dari sini beli kembang 7 rupa lalu mandi di rumah janda. Janda? Oh, emang ada janda? Orang ada nggak? Ini ada ini. Bilang aja ada kali. Iya, Mbah, ada itu belalor samping rumah. Aduh, ngomong apa sih gua? Lu jangan dulu. Iya, Mbah, samping rumah saya itu ada janda. Ya sudah, lakukan. Tapi kalau nenek-nenek Gak apa-apa. Bagus. Kamu ajak mandi sekalian. Jangan seneng banget. Kulitnya mulur, Mbah. Lakukan apa yang saya perintahkan. Iya dah, Mbah. Iya dah. Mbah. Mbah. Ya. Nanti kalau kulitnya rontok bagaimana, Mbah? Lakukan apa yang saya perintahkan. Iya, Mbah, iya. Jangan mengelak. Siap, Mbah. Ya udah, Mbak, Mbah ya. Ya udah, Mbah, saya makasih, Mbah. Balik dulu, Mbah. Sebentar. Apalagi, Mbah? Kamu tak cukup membawa sajian itu saja. Kata gue apa, Wer? Pasti banyak permintaannya lu. Gue bilangnya apa? Nekat banget lu kesini. Udah jalan aja lah. Oh banget lu. Aduh, gue panik ini, Mar. Lu gue bilang ya, bawa apa-apa gua. Kamu tinggalkan uang saja di situ. Dia minta uang. Lu ada? Ada gua. Lu malah kata taruh. Mau nggak lu taruh? Ini uang ditaruh, Mbah. Taruh saja di situ. Taruh, goblok. Biarin deh, taruh aja ya. Tahu-tahu gitu mau jajan buat beli seblak, kamu nyampring. Lakukan apa yang saya Ya, perintahkan. Mbak, ya, Mbak, ya. Stop. Waduh, Rotinya jangan dibuka. jangan lu. Apa baik? Mar, maaf, Mbak. Ampun, Bang, enggak, Mbak. Ingat. Lakukan apa yang saya perintahkan. Iya deh, Mbak, iya deh, Mbak. Mbak. Ini duitnya saya taruh di bawah anu. Anu, Ros, air ya, Mbah ya. Ya udah, taruh situ saja. Mbah, maaf, ini cuma ada 100.000, Mbah, duitnya, Mbah. Tidak apa-apa. Ya. Waduh. Mbah, saya pamit dulu ya. Waduh, makin gede, Mar. Mbah, saya pamit ya. Ntar gua nggak bisa lari ini, Mar. Kalau jengkak bagaimana melari? Ya enggak, lu pakai. Ya, Mbah ya, udah, Mbah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suara gue cakep juga menghasilkan uang dan rota. Makan banyak bener ini. Romannya mah dibeli Bang Bocor ini. Kue-kuenya mana mirip. Rokok, kue, cakep. Yalah. Numpang duduk. Saya. Gila, ribet banget punya kaki. Iya, tadi kan dia ninggalin duit ya. Mana dia ya? Taruh dulu ah. Cek duit ah. Wah, cakep. Anjay, lumayan cepet ge. Lah. Ini gue yang goblok apa dia yang goblok ini ya? Ngomong cepet dikasih bego. Udah amat dah. Ini gue dapet duit. Yang duit rokok dulu. Indah bener. Udah, Wen. Wah, jalan aja. Ya udah jalan dah. Aduh, lu gua bilang ya jangan Emang gitu. bener-bener ini pohon keramat bener dah ini dah. Dulu dah, dulu Mar. Gua mana punya duit pego-pegonya, Mar. Duit bego. Iya. Masih cepet. Iya. Tinggal gocap. Iya, tinggal Kita gocap. makan sama apa? Tahu ini. Ini gua megang lu mau. Orang uman megang duitnya, habis-habisan mulu. Masih begitu kan dikasih. Emang meded. Ya elah. Orang cakep banget tuh. Ini cepet. Ya, gila Mar. Kenapa? Ke bawah kali sama itu. Nyelip. Iya. Aduh, gua jangan pakai nangis, eh. Gua gambleng nih. Ayo ambil lagi yuk. Balik lagi nih. Balik lagi. Aduh, koma ada-ada baik lagi ah. Ayo cepat. Ayo dah. Apa-apa. Dibilangin sama yang mudaan. Ah, Aduh, komar. Ah. jangan pakai nangis, cepet ayo. Ah, Duit gua itu. Oh, maaf gua bilang ya apa? Aduh. Aduh. Sabar. Duit gua gocap mana? Ayo lihat, ayo lihat. Kan bukan CGI. Lah. Lah. Suaranya ini. Emang canggih. Suara si Mbak Mbak tadi kan. Bener, ini CGI ini. Berarti lagi dikerjain sih. Bener-bener CGI. Dasar lurah bedut. Ye. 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 Anu duit lu kan. Wah, itu duit gua tuh. Wah, lu kerjain gua. Wah, lu kerjain gua lu. Siapa lu? Kebangetan banget sih, ya ampun, gua. Jangan pakai nangis lu, gua bilangnya apa? CGI lu kebangetan banget. Aduh, mana duit gua orang ada ini? Kagak ada. Mana nih? Aduh. Ya diambil. Cek dulu. Iya, yang menit mana? Jangan lupa nonton Bang Rahman.